Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Сӗнтӗрвӑрри конкурсра 3-мӗш хут хутшӑнать. Пӗринче ҫӗнтерме темиҫе балл кӑна ҫитеймен иккен вӗсене. Конкурса тӑратнӑ «Ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип» проектра хулан историне тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 1-мӗшӗнче 400-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан хулара курмалли чӑнах та чылай: патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк тата ытти те. Сӗнтӗрвӑрри Атӑл ҫыранӗнче вырнаҫни те пӗлтерӗшлӗ. 2019-мӗш ҫулта хулара 39 теплоход чарӑннӑ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснипе курма килекенсем хальлӗхе ҫукрах-ха. Анчах самани лӑпланасса шанаҫҫӗ пурте. Конкурса тӑратнӑ проектпа Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Ленинпа Ҫыран урамӗсем илемленмелле. Тӗп планпа килӗшӳллӗн кунта культура тӳремӗ, сцена, астӑвӑм лапамӗ, ҫуллахи вулавӑш, канупа уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулмалла. Туристсене ытларах илӗртме, Сӗнтӗрвӑррине лайӑхрах пӗлме хула паллине суйлама палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 69 миллион тенкӗ тӑкаклама тивӗ. Енчен те конкурсра ҫӗнтерсен 45 миллионне федераци хыснинчен уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Сӗнтӗрвӑрри хулин проекчӗ ҫӗнтерӗве тивӗҫлине палӑртрӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи ҫак конкурсра Чӑваш Енри икӗ хула Канашпа Улатӑр хӑйсен проекчӗсемпе мала тухма пултарнӑ. Вӗсен 12 ҫул тата Улатӑр музей-хула ӗҫӗсем пурнӑҫа кӗме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.